Mitelbejokma ripengrang, angni gitalgipa vlog video-na. Da·alde anga patalchi re·baenga, na·songchi mekina, chingchide patal ine aganaia. Da·o anga re·baengaha. Tractor gamgiparangna cha ra·baenga anga. Da·o anga na·songna patal sokao da·o mesokatgen. Da·o re·baengaha ripengrang. Ja·chi re·baeha da·alde. Da·o anga re·baengaha. Ia chakongde. Da·o patal sokaha. Da·o iara cha. Iara. Da·o re·angnok. Soknamengaha ripengrang da·ode. Anga patalona iarang gamtokengaha. Patalrangkoba. Da·osa mikka chirang man·ani gimin chi bang·enga patalrangoba. Sokna bang·jaengaha, da·songna mesokatgenok. Maiko mesokatgen, na·song video-ko skip ka·gija niangsinamo ripengrang. Iara tractor gamgiparang sokengjok ripengrang. Da·o su bang·a dakpile iano. Ka·sine re·osa namaia. Ong·jaode ja·tingrangon bu·su bi·damaigen. Sok ripengrang ira. Anga ode na·songna tractor gamiba mesokatgen. Tractor gamna sikenga. Jokde simatna mesokatgen, tractor gamiba mesokatgen, na·song video-ko niai. Iara darang dokenga. Iara black ba cha·engana. Iara neng·takna sikijanigimin waiting-ona. Darang gendia. Ode anga na·songna gamiba mesokataha, tractor. Iara matchotkuja. Chisa dongenga. Na·song kamini jamatong, ripengrang, namama namja. Na·songni comment-koba anga niksona gita ska. Angni channel-ko subscribe ka·uja ong·ode na·song angni channel-ko subscribe ka·e dakchakatpachina. Iara manderang an·tang gamtokengena. Ia ai. Ia baba. Anga ia tractor-ko gamna gita am·enga, na·songna da·o mesokatgen. Da·o anga game mesokatgen. Gamaigenok, da·o anga na·songna. Iarangan gamanjok ripengrang. Iarang. De, matchoteming nokchi re·baengaha. Re·baengaha nokchi da·ode ripengrang. Da·alni video-de iasan, na·simang angni video-ko namnikgenchim ong·ode, like aro subscribe ka·na gualpanabe. Sakantikon mitela.